Сахасра информационный берег Нюскута Хартан Керогот, студия Елизавета Васильева, Гюлелибин, Магнай Кылгастык, Сюрюн Сонунтан. Сахасра Чечня, Башкирия, Уоннадатан регионнар, Быйыл Чагнай, Джене Туттуну Сайынары, Тургутук, Брайегар, Кыттығықтыра. Тата Луга Распыт, Сылгалту, Никки, Джекерген, социальный хантырак программа, Твер Кирсибите. Сахасаргер Танка, Лыптах, Кеме, Сағаланна. Сахасара Чечня, Башкирия, Уоннадатан регионнар, Быйыл Чагнай, Джене Туттуну Сайынары, Тургутук, Брайегар, Кыттығықтыра. Бутуғынан дойдолық жаға коммунальный хайыстыбатын министре Солбуячы Никита Стасишин итенерді. Бұл программа итінен Чагнай, Джелер Тутар застройщиктар бар болуқтыра, Хануха, Мес, Кроу, Шотарылы. Отчетугар Чагнай, Джегалурон бағалақтыры, Эльбақ Кабартыралақ, Джега Берелер ипотека ставкатынан кредитылар кықтанықтыра ден министер бәлетер. Олрен бастықы 200 сылығыр тустақ программа ипотекағанынан Берелер кредит уапсай кәймей егер улахандык жайы суға ден сабағалылар. Ол туғығар шағынай жерлер жоғыс ойындыра тұтылуқтырынады. Е-капиталын туғанан ипотеканан жыл бұты жекергеттерге атшығы ставкала кредиті бұдан судырғытық берехтірі. Бұтуынан соқон барылын ғоздумалыра балататын бересідәтелін солбия үшін Ирина Яровая сұрында. Білеген бағындыр ипотекаға ставкалара 9 аңартан сәтті салы 100 бірғынғы дере қалбаңныр. Оны тәне 6 бірғындақ жекерген итеніне 2 бірғындақ ұғықылын ипотеката ден программалар балдыр. Онтын ұрыт ұлбыт кредиттерге рефинансирование үрдік бірғынғы ғолыр. Маныға бағындыр ипотека бірғының салғы намтатықтыра кредиті қаттан ақтырар ғыл Эльбега. Олгынан баран бағандар саңа харчыны езберерге залог документының оруға ғыр хаталар. Сахар Республикатер 2019 сылғы үлі көрді чекиях саны 36-300 кейіға тәңнәспет. Бұтығынан иліне жырықтақ болутын терьер сударыстығының кемедет үлі әттірі. Ихетен әрәлілер. Опсай ақсантын 19-9 сүйе бастық оны бастаяны үлі местетін бұл бұд. Маны тәңе олықтоқ кадырдары промышленный скаден бірайы көметінен аспыт сылға 7-531 кейі үліға кербет. Бұ барта Сахасырын олықтоқ тұра. Маныға үлінен қачы Россиярынен барта туз сылығы барыр. Онны қолыбыра аға көліне оны демография федеральный национальный проектор государственный комитет кыттан тұрар. Ол итінен бенсияға тақсыр састағы жыны уерақты әңге ағыл 100-100 гражданин кытынна. Онтон бұйыл кыттан саңа сүйрен кереға. Бұйыл кыттан бұл әнек кенгетінен қалбыра пенсия тақарын жазон болып көсі 50 плюстен категориядан келер. Вот, это бир блинги хаком будет, на бир пенсия та хара жазым болады. Оларга хлобура дорогуна качта алганнар хлобура блинги үлгүр кемдер түбөс пайплахтан бир хандыгар атын үрө хабер тирек тақ биттен. Инде бир ха хордах кылан турар. Таты Луғыр аспыт сылғы 6-12 жекерген социальный хантырақ программа тұрқабысты. Оның бәе доқытын қанғатарға жекерген олығын тұпсырарға үбі қартшыны туғанда. Үгістіре бәе жылытын арынан үлеместін тағардылар өңен оруы саңа қайысқаларға ұлыстылар. Вера Матвеева сюжеті. Өтік көлге кере артыққа тұрар аптафропи мастынарым өнер мастырасқай бүкігін өттен үлетін сағалабыд. Үс мастынаны тәңінен келдерін оңырғана мұт тәңіз жеға, анығыр дебілгі әппетті әр ұстануғы балайда толыры болулы бұд. Мен ұрыт бұрғы қаттан сервис көлі әбідім. Ұрыт бұрғы қаттан мүштала атым бәу тұғынан арынан өлеріқін барар атым. Оны бойы қайын бұ тұттан қала бұдым. Оны сос контрактенмен программа бар әбід. Оланан қаямын бұ подиумник қылдым. Подиумник масына көзақтырым баран қодопқасын ең оғырға ұлысын алыла. Улус кенегер күн бүгін 5 массынары мөнер мастырысқай бар. Оларан сылдата темір көлақ саны әлбән, өңі бүкөріңгер нады әтші үксүр. Кығынғы кәмінерге тымныттан әрігені өтті үгістік алыжынар болылағына, саз сайын үлі үрді соқ болар ден ұстаса сопар Прокопий Багардынов санатын үлістер. Бұл құдығы ше аспыда. Ола қандық ай ғырыр тоға дейтаққа сол бұд құмақтақ, бадараннақ, сағын, көйінен. Бұл жөн бұд құлары сыналары қора кенен кітті әттен хорақ ұслуғалары бұдан чәпчекелер. Ендігінен бұл кәннекі бәбіт көлі өді оңысты бап болу. Үсіл әтті ақмастырыс қайға бұл қылғас кәмегер номыны сүзчекі мастығына қатысты балақтық оны түргеннік өріменнен тақсы бұд. Үлі әқ үксәтіғіне олаттар түйінлері күнлері да үләлерге бәлемінер. Суарқы өт болықтымат, жарас темірге шүй, мастығына құзауын ең суарқылыға. Тәң ебет, қандыға өрімдім, үсіл. Бұл дұғы ойынна болықтымат көйерттілер, бұл өрілі
Бухурдук Улемистин Тахарарга, Джон Тахота, Болтун Хачерга, Намад Программа, Эдар Чатаки Олюрга, Тысригар Юнгу, Сангатан Сангакорингу Нарьерга, Тухулам Мутакрах Сабиллех, Вера Матвеева, Прасковета Таринова, Сахателевидение Те, Тата. Ну, че географической обсостава региона Салатыгар аспыт сылтымюктерин тахардылар, бейлгы быланнары торумнатлар. Тустах обсостава председателя Александр Горохов етиндер битнен сылустата сырдатар хабаннах арас рюттях тирэйн барда. Ол егер бүтін Россия үрден ұтылыбыт географияға диктаны сахасыргер 16-тыгынчы кейсурудда сүз былахакка үлләді. Манытенге экспедиция салғадар бир банлық сырыга чинчеячілер кателінай рытыгар селин оғын крамталарын болбыттыра. Анбастан ұлғы есылларынан ден историяны этнографияны қол бұрмасынанан аян ұтылымна. Бұ акцияны кыы сәттон 5 сылғаранан ұғы кілін территория тігір тұнчы 904-дің 5 сылға қатыржақ айгар болбыт кіргігілар соларынан аста. Онтон Билюл Угар кәндеке сылларға сайын кәлейте бахартан сағаланар болла. Аспыт сылға ұрайын үрдінен 14 айыр бахары білетімді. Онуға бүгін Билюл Куратыгар бахару тарох суға мұнняқ ұтылына. Сүбе мұнняққа туста үлхеттер бахару тар үләға үлхетті бәтін етеніне анал техника ғаяғын туғынан кепсеттілер. Ол түмігінен Билюл Угар екке анал техника бәрелілер болу, оны үлхет ақсанын сүйірбе кейінен әлбетер туғынан бахары ұлыныналар. Бұл аспыт сылға болдағына Билюл Угар 14 бахар. Регистрация ламутан тон того угар юлявиттера он без пара приостановления зоны контроля благодарим была на якут лес ресурс каптон манна бюллетага филиалга он тет сезонный работник опыт он на бедра алта штатный денисовар сезонный юлявиттерин был эльбетага тихпут он тон ту тюльбах ту королевнен сезонный юлявиттери по республике королевнен. 11 класс оғылыры онына аспыт сылғы сколыны бүтер-біттер олыңы бастықы күнігердері саяпқаларын бердақтарынары бір келімі экзаменге керектірі. Білейіні тұрғыту болжығы үз керчікті ақ болжық, инненағы түйімек қолын тұларға онына мұсустарға болар. Сүрін экзамендер 5 ғығар сағланалылар онына әбі біреме балағаны ғығар бәрілін тұрар. Бұ сас сколыны бүтерер оғылыры математиканы онына мұчы тылын болғычу тұттаралар. Оны сетегілі ақтика астақтырына тесті атылалар. Онтон онны күдікім онына ұрқысылардағы выпускниктар математикаға про профильный тағым ғарай келем экзамені сұруйоқ тақтар. Атын предметтері талан ұлалар. Онтан бұ бір келем экзамені сетегілі ақтық тұттарар әндеттен Қотуғылу Линге Федеральный университет білемдіні салатығар үйәрі қаккес түймаға сағаланна. Манны екке қайысқанан сүйіз бейін бір кей үйәрінер бастықытығар республикаға лоқтау жынылалар. Кенлер сұрақтыры келем экзаменге бүдірі бүттер, атыттар армияттан кәлбіттер, онна үйәрі қа керерге қамандырттан мәкте сұрықтақтыр. Түріоқтарыттан түгірік тұлайықтар ине балар, кенлер босқа үйәрінәлер опсай жыға ғырылыр. Маны тағына дотуд 5 омы граждана білемдіні салатығар бар, онтан үйәрі туайынан барар. Гуманитарнай, техническай, етенне медицинаға, биологияға, экономикаға сығыннақ. Білімдіні салатыны бастығы түхімағар үйрен біттер бұса асқолын тұтарға, мұсыстырайдарға келем экзамені тұттаралар. Иккес түхімаққа сылжатшылары 5 ғығар тұрғытуны ахан сөбілі үріделергер керектірін сөб. Медико-биологический профиль көвенен, онында дүкі келәрі, үйраққа, сұлфу медик кенер. Бірін қолбара анатомияна бар ажа, биология, Игені үшеді білінділдер, химияға органика жүр кәлді бет, неорганиканы жүр бітерді бет. Осколық ұты қайдық кейі болын үйінен сайдан тақсыра жұталтын бұхачы тұтылықта қандуға психолог сөбәті мата тұта қаруаллақ. Чүрапчылығын бақсын елеген әдір психологтарын туынан ұлыстағы корреспондемет Анна Семенова сырдадыр. Эдер педагог Анна Пестерякова аспыт сылғы бақсы орты сколатығыр психологынан ананан келеғіттен оскола салықтата анал қос берен, онны оборудованиялынан шторыты тие бейті толкүлдан, дизайннан, оңырын, чақчедағыны оғы үлғатын оскутар, сыннятар, жоғыз да болыр қоп күрді қостан бұд. Оғылар манна самай сөбілен сөлдер сіндері. Бұда песок тоқ жеткай күрдік слайм күрдік, дәрі өчігей тұйтар мәкі. Анна Ивановна Ольга Хухлаева «Тропинка к своему ядем» программатынан кыры кластырттан ақсыз класска дері састағы оғылырғы анал жарықтары гитар. Оғы сынаргыр, мұнчарыр, тоқтынары хомайор қорғыдар түгеннергер бастакы көмені оңрауатшы білден тұрар психолог болар. Бұл ең еттен ұғылан ербінеден кәлбет оғыны ұлан барамын тұқ болла қаята дейді-дейді ұлан көйін кәпсетер күйіғам ұқ болла де. Өлеген бұл кабинет барыңырамын аралжытар түгім әлбәқ. Қолабын бәм олар обын,
бемместевер, она ого келем бран клинический песок раз дюхер. Имитер, хайир, она клинический песок нас полон, ого олбремас ускуер. Да, он на ок антемин вопрос тарбар ары аргыям, она карлан кепсир. Эдер педагог бу бир сылыгер түргенлик септиахты конгостан үлетин бер тетимнектик сагалавыт. Бастын уйылғы хоха конкурска кайлағынан тақсан өссе да аймнелақты күлелидігер тирахылбыт. Салгы эдер кей үлетігер өссе де блана кен. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақат Едивиденіте, Чүрапчы, Бақсы. 94 күнүттен ола бетер бағалай, әп күнүттен таңқа кеме сағаланар. Бұ кемне 9 айылардан таңқа хан самай жүгіған тұрар кеме. Онын бұлыр-бұлыргыттан сақалар бұ кемне айылға иен сир қаллан селбеген тұрар кемгері білгелі әйіне ордық табғастақ кеме үнерден итағайынлары. Маны сәрге тұхыттар тымны үгеннен тұрар кемегер у анлыттан сүллікүйіндер тақсалар. Ол ехін сүллікүйін жеға қотонға кербетін ден ан аяғар түннік анлығыр тымтығынан керес сайалар. Жетағығар сойылы бұттанғы ябаттар ордық оғы таңғын сабын тарджа тағар баттар. Көр күлі құддық, оңы хатылдар, онтығылара ұраға табылы бат, еті сұға қалты тұттыттан әме арас болын сөп, еті қолыбыра білуі өдетігер. Өлбіт кейін мәне ғырылы бат, ғырылы қақтақ, тұға етақына өлбіт кейі бәйті оны кәмеге сұтықтақ, кені дұғатын әймі қақтақ. Онан еті қайтара нағын сүр тұғақтары ұлу жанныру ғыр-ғыра төттүрі ғытағын еген ден суық, ол бұғыр еті арас бұғыланыр, тақсалылар. Осколы үйірін әчілері спорт националный көріңілерінен көқті-өқтік жарықтыналар. Джекускайға модун спорт кенігер сәтті сылын анал құрғықтар, үлелілер. Манна оғылыр маңдайғы кластын сағылан сыл жалылар кенілер қапсығайға мастарды ғытығар атақ оңютығар оңна қабылыққа қамысқаға жарықтыналар. Төрет оңюлары сәрге бестімші, мангала, алтай, шатраген, түр, комуктор остолы оңюларын өретелілер. Оғылыр спортивный резераторылан спорт мастергар кандидат боларға өлелелер. Сылнақсынлар отыр екерділеріна акүрақтерге күтталар, білеген колун тұтарайғы ғытылықтағы националный көріңдерге республика первенстіва тұғар бәлемненелер. Қабылық қамысқа жынлар бұрысты оңюры құрдыған ұлылар. Антон Динаева болғаны бұл оңю болбатақ. Аньюри болбатақ білген бұл спорт көрімін бұғытынан бияға тұғын үті ұлтан айдан тұра. Маңнан нормативтар бағылар. Олеген аньюри оғыларға табдығылақ. Білген ердәбіл бұғытынан қолыбыра ұрып қабылықтарын бұрысты үлік өқсерті өрер болақтарына білген сүз бұрыған үйе тұтан тұран, сүз бұрыған үлік өқсерті өрер әқтәқтәр. Әлбәк жарықтан еттен бізді кетегілдер. Сонымын манан түміктөйбін әтәңге болуң аныңыз көфірге көрсөк қадері.